अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Hazreti Mesih Maud aleyhissalatu vesselam Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, Hazreti Mesih aleyhissalatu vesselam bir yerde, eğer sizde sabat yoksa sizin yaptığınız biat tamamlanmış sayılmaz. Kişi Allah-u Teala'ya doğru adım attığında yolda birçok zorluklar, fırtınalarla yüz yüze gelmek zorundadır. Kişi bu fırtınalardan emniyetli geçmediği sürece hedefe varamaz. O şöyle der, barış durumunda sizler bu istikametin ne demek olduğunu anlayamazsınız. Barış zamanında herkes mutlu görünür ve sizin arkadaşınız olmaya hazırdırlar. Müstakim öyle bir kişidir ki o her türlü zorluklardan ve sınavlardan geçer. Ondan sonra bir yerde bu noktayı vurgulayarak sebat göstermenin nasıl başarılacağından bahseder ve şöyle der: Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e selavat getirmek sebat göstermenin büyük bir yoludur. Bunu öylesine yoğun olarak tekrar ediniz ki bu sebat göstermek çok etkilidir, fakat bu bir gösteriş gibi yapılmamalıdır ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in güzelliğine salavat getirilmelidir. Onun güzel davranışlarına ve onun makamı yüceltilmelidir. Onun başarısı için salavat getirilmelidir ve bunun sonucu da çok lezzetli bir dualarınızın kabul edilmesinin meyvesini alacaksınız. Bir yerde cemaatin üyelerine tavsiyede bulunarak kalbin sebat göstermesi amacıyla Allah-u Teala'dan yoğun olarak af dilemeniz gerekir. Huzur bugün diyor size bazı vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabelerinin raporlarından bahsetmek istiyorum. Onlar bu sebatı göstermişlerdir ve Allah-u Teala'nın onlara nasıl muamele etmişti ve onların duaları nasıl kabul edilmişti. Ben bunlarla ilgili olarak belirtmek istiyorum. Hazreti Mir Muhammed sahip 7 Ocak 1908 yılında ailemle birlikte Bulucistan'a gittim. O Bulucistan'daydı ve oraya vardığında Molvi sahip öğretmeni o
Ehli Hadis Camisi'nin imamıydı. Benimle ilgili olarak duymuştu ve beni çağırdı. O geldi, Kadiyan'da biat etti ve geri gitti diye duymuştu. Ve Mirza sahip kitaplarında çok iyi yazıyor ama esas itibariyle gizlice başka bir şeyi tavsiye ediyor. Yani söylediği başka bir şey, yazdığı başka bir şey diyordu bu Molla Efendi. Ve bu nokta Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a mektupla bildirildi ve cevap Müftü Muhammed Sadık Sahab vasıtasıyla cevap geldi. Bizim tavsiyemiz bütün dünyaya İslamiyet'i yaymak ve Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in davranışlarına karşı kim ilavede bulunursa o lanetlenmiş bir kişidir. Bu cevap Molvi sahiba gösterildiğinde o sadece şunu söyleyebildi. Bana söyleyin, sizler de vahiy alıyor musunuz diye benimle alay etti. Ben evet dedim. O bunu gazetede okuyarak Allah-u Teala'dan sormalıdırlar ve ben Allah-u Teala'ya dua etmekteyim ve vahiy almaktayım. O gerçek bir kişidir ve onu kabul et dedim. Ben nereye gidersem, pazara gidersem, hatta ofisime de gittiğimde etrafımdaki insanlar beni çağırırlar ve küfür ederler ve beni iğneleyici şekilde konuşurlar ve ben Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a biat ettiğim için bana eziyet ederlerdi. Bazıları billi promise, billi hukka, billi yani her şeyin arkasında maut kelimesini kullanarak hayvanlara maut kelimeleri kullanırlardı. Ben o nimetle Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a her gün mektup yazardım ve dualarımdan bir tanesi huzurun nimetinden dolayı bu yerden başka bir yere gideyim. Çünkü benim Han Bahadır Celaleddin adlı idarecim Ahmediyete karşıydı ve bir siyasi danışmandı. Bu nedenle onun yanından başka bir yere tayin edileyim diye dua ettim ve bu benim başka yere gitmem terfiyle olsun diye dua ettim. 3 gün sonra başka bir yere tayin edildim ve yapayalnız olduğum için huzura her gün yazardım ve Allah-u Teala onun lütfuyla bir yıl içerisinde 12 Ahmedi oldu. 12 kişi ve Allah-u Teala vahiy kapısını öylesine açtı ki her gece 1-2 vahiy almaya başladım. Rivayet öyle başka bir şey değildir ama bu devam etmektedir ve Şadi Han kasap idi ve Ahmedi olmuştu. Miye Abdül Muhammed sahip Buluçistanlıların lideriydi ve o bunun farkına yani Şadi Han'ın Ahmedi olduğunu duyunca insanlar onun dükkanından aldığı etleri fırlatıp assınlar diyordu ve birçok kişi böyle yaptı ve daha sonra mahkemeye verildi ve kendi durumunu ortaya koyduktan sonra ben vahiy aldım ve Şadi Han'ın evi kurulacaktır. Ben herkese haber verdim ve bütün aile üyeleri 36 kişiydi. Şadi Han'ın evine gidilsin dedi ve orada hep oraya gittiler ve sonucu bekliyordu. Şadi Han gecenin yarısında bir rüya görmüştü ve ben büyük bir mahkemeye çağrıldım. Orada çok büyük bir gösterişle tahta oturuyordu. Bu ümmetin evliyaları onun etrafında oturuyordu. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam orada ayakta beni bekliyordu. Ben orada
o esnada başım kanamaya başladı. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem elini çeneme ve diğer elini de başıma koydu ve beni o tahtta oturanın karşısına çıkarttı. Benim takipçilerim bu durumdaysa ben ne yapayım dedi. Tahtta oturan kişi, orada tutulan bir kişi var mıdır dedi. Madalyalı general, büyük bir general, ona emrederek sen Şadihan'la beraber git dedi. Ve ben yola gittim ve o kişi ordusuyla beni takip etti ve eve girdik. Ondan sonra ben artık bu durumu takip etmeyeceğim dedi ve Allah Teala benim adıma öc alacaktır dedi. Bundan sonra çok büyük bir sel oldu ve bütün şehir mahvoldu ve sadece Şadihan'ın evi kurtuldu. Hazreti Can Muhammed sahip, Abdülgaffar sahibin oğlu şöyle diyor. 1903 yılında bizler Ahmediler son derece karşı gelindik, özellikle ben ilk Ahmediydim Daska'da ve insanlar bana eziyet etmekteydi. Su getiren ve temizlik yapan adamlar da artık bana hizmet etmemekteydiler. Ve suyu getiren adam insanlara eğer beni bırakmazsanız tahsildara gideceğim. Onun talimatı ona hizmet etmekten, su getirmekten alıkoyma onun. Temizlikçiyle konuştuğumda Hindistan'da ve Pakistan'da bu temizlik yapanlar genellikle Hristiyanlar veya düşük olan kastandır. Orada ayrıcalık olmaması gerekir ama farklılık olmaması gerekir ama her neyse bu temizlikçi ne mollalar ne de başka sizin insanlarınız sizinle oturup yemek yememektedir dedi. Eğer bizimle yemeye başlarsanız, yani siz bizimle yemiyorsunuz, eğer bizimle yerseniz o zaman biz Molla Efendi'yi bırakacağız. Bundan sonraki şey bizimle yemek ye, biz Molla Efendi'yi bırakacağız ve böylece utanacaktır. Ve ben Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem'e mektup yazdım ve insanlar benim suyumu bıraktılar ve ayrıca camide namaz kılmama izin vermediler. Eğer Çudri Nesrullah Ahmedi olurlarsa cemaat ilerleyecektir. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bana cevap yazarak bu kişi Ahmedi olursa cemaat ilerleyecektir diye düşünmeyiniz. Sabır gösteriniz ve Allah-u Teala'ya dua ediniz ve bu gittikçe artacak ve yeryüzüne yayılacaktır ve bütün takva sahibi insanlar cemaate gelecektir ve camiler dolacaktır. Üzülmeyiniz. Ve cemaat yayılacaktır. Bu camiler sonuç olarak ne sınır getirirlerse getirsinler muhalifler, bu camiler bizim olacaktır. Hazreti Abdullah sahip, Alabahş sahibin oğlu, Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem öldüğünde ben oradaydım. Muhalif, Ahmedi olmayan muhalifler eğleniyorlardı ve bütün duruma bakıyorlardı. Kapıda oturuyorlardı ve bir kişi ağlamaya başladı. Hazreti 1. Halife Hazretleri dışarıya çıktı ve benim imanım daha öncesi gibidir. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem kendi görevini yaptı. Şimdi bu zamanda sabır gösteriniz ve ağlamayınız dedi. Ve ondan sonra başka bir Hayrettin sahip, Müstakim sahibin oğlu şöyle diyor. Babam Molvi Aladatta idi ismi. Molvi Muhammed Batalavi'nin takipçisiydi. O zaman Molvi Batalavi İşahat-ı Sünnet adlı bir yazı yazmıştı ve onu okudu. Bu kişiyle ilgili olarak bu kadar övgü yapmaktasınız. Kimdir bu? Bu nerede oturuyor? Keşke ona gitsem de onunla tanışsam dedim.
Ve ondan sonra o Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı görmeye gitti Kadiyan'a. Geldiğinde Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam o uzanmıştı ve ayaklarına masaj yaptı. Vadidler Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzüne baktığında huzur dedi. Hadiste zikredilen Mesih Maut'la ilgili olarak belirtilen tarif size uygulanmaktadır. Bu olay daha vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat etmeden önceydi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam sessiz kaldı ve Molvi Ata sahip huzur keşke sizin elinizden biat etsem dedi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam henüz daha bana emir gelmedi dedi. Bu da göstermektedir ki huzur ne olacaksa olacaktı fakat o Allah-u Teala'dan talimat bekliyordu. Benim öğretmenim Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın sevgisiyle doluydu ve giderek geriye kendi köyüne gitti. Huzur biatla ilgili olarak duyuru yaptığında hemen biat etti ve ben de ona itiraz etmedim. Onunla beraber kaldım. İnsanlar ona eziyet ettiler ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la ilgili olarak iyi düşünüyordum. Tembellikten dolayı 1906 yılında Allah-u Teala'nın lütfuyla ben de biat ettim kişisel olarak. Asır namazından sonra, ikindi namazından sonra geldi ve biat etmek isteyen var mı dedi namazdan sonra. Ben namaza gelmiştim. Abdest aldıktan sonra birisi bağırdı. Biat etmek isteyen hemen gelsin dedi ve ben hemen koşarak onun önüne geldim ve biat ettim. Ve Hazreti Kazi Muhammed Yusuf sahip şöyle diyor. 27 yıl hükümetin işinde çalışmaktaydım. 15 rupiden 200 rupiye kadar gelirim vardı. Ben gelir almak böyle bu gelir hatta daha bundan fazla her yerde kimse bana yardım etmezken Allah Teala bana yardım etti. Bütün işlerim Allah Teala'nın yardımıyla oldu ve bütün bu problemlerim çözümlendi. Muhaliflerimiz de orada muhaliflik gösteriyorlardı fakat kendi insanların bile Hazreti Yusuf'un kardeşleri gibi bana davranıyorlardı. Allah Teala kıskançları başarıya ulaştırmaz ve Allah Teala benim dualarımı kabul etti. Lahor insanları peygamberi aşağılamakla beni suçladılar ve bir kişi benim öldürülmem için bir kişiyi kışkırttı pazarda. Allah Teala beni korudu ve mermi fıçıya saplandı ve beni öldürmedi. Ve bu kişiyi yakaladılar ve polise verdiler ve Serhat hükümeti onu 9 yıl hapse attı ve muhalifler başarıya ulaşmadılar. Allah Teala bizimle beraberdi. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizi ateşle korkutmayın. Ateş bizim hizmetçimizdir. Hatta hizmetçimizin de hizmetçisidir. Nizamettin Terzi 1902 yılında Mart ayında Cehlem'den Encümen-i Cemaat-i İslamiyet'in calsasını görmek için gittik Lahor'a. Biz 3 kişiydik ve orada bir molla Kur'an'ı tutuyordu ve şöyle diyordu: Mirza cüzzam hastası oldu diyordu çünkü peygamberleri aşağılıyor ve broşürler dağıtıyordu. Konu aynıydı. Bu broşürü ben aldım ve arkadaşlarıma gelin gidelim de Kadiyan'a gidelim ve böylece kendi gözlerimizle görelim ve böylece üçümüz beraberce Kadiyan'a gittik. Huzuru gördük akşam namazında ve o tamamen sağlıklıydı. Molla Efendi yalan söylemiş ve bu kişi Mirza Sahip sanki Mirza Sahip değil de başka birini söylüyordu. O gece geçti ve sabahleyin 1. Halife Hazretlerine gittik ve bu Mirza'dır. Gördüğünüz Mirza budur işte. Bu broşürde
kendi cebinden çıkarttığı bu broşürü, bu da bize geldi dedi. Kimi isterseniz gerçek kimin olduğunu görün. Molla Efendi mi? Yoksa bu Mirza mı? Sizin önünüzde olan Mirza mı? Öğlen namazında huzur camiye geldi ve ben her şeyi ona söyledim ve o tebessüm ederek mollalar yanlışlıklara, yalanlara inanırlar bana karşı gelmekte, yalan söylemekte. Hadiste ise mollaların çok kötü insanlar olduğunu söylemektedir. Ben ne söylemişsem ondan çok memnun oldular. Ben biat etmek istiyorum. Artık daha fazla bekleyemeyiz. Arkadaşlarım da biat etmek istiyor. Huzur, o kadar çabucak acele etmeyiniz. Bizim ifadelerimizi dinlemekle yetinmeyin. Burada birkaç gün kalın. Eğer tatmin olursanız biat ediniz. Hemen biat edip de ondan sonra bazı mollaların iddialarını dinleyerek geri dönerseniz o zaman günahkar olursunuz. Eğer biat edip de bundan vazgeçerseniz günahkar olursunuz. Onun için bizimle en azından bir hafta burada oturunuz. Biz sessiz kaldık ve orada kaldık. Mesih Aleyhisselatü Vesselam namazını bitirdikten sonra içeriye gitti ve bir müddet sonra terzi olduğumdan dolayı her ay 12 rupiye birisinin yanında çalışıyordum. O beni işimden çıkarttı. Arkadaşlarım da muhalif oldular. Bir kişi o tatlıcıydı. O hiç kimse bu kişiden yiyecek almasın dedi. Bugünlerde de Pakistan'da bu olmaktadır. Lahor Yüksek Mahkemesi bir karar verdi ve Şeyzan Ahmedilere aittir. Onun için bunun yiyeceklerini kullanmak haramdır dediler. Hiç kimse ondan onun dükkanından bir şey almasın. O 7-8 gün buna dayandı. Ondan sonra biat bıraktı ve geri döndü. Biz 2 kişi terzi olarak kalmıştık. O günlerde birçok günler açlıkla yüz yüze geldik. Hiçbir yiyeceğimiz yoktu. Ondan sonra vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gittim ve her şeyi bahsettim. Mesih Aleyhisselatü Vesselam beni eğer sabat göstersen Allahü Teala hiç şüphesiz bütün bu günleri sizden alıp götürecek ve iyi günler hayatınıza gelecektir. Bu 1 yıl böylece devam etti ve zorluklardan dolayı hiçbir işimiz de yoktu. Birkaç ay sonra Kadiyan'a tekrar geldim ve ağlayarak vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a huzur, eğer izin verirseniz Afrika'ya gideyim bari. Belki Allah-u Teala bana rahmet eder. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam, bu yolla bütün müminler belli sınavlardan ve zorluklardan geçerler ve senin orada zorluklarla karşılaşmandan korkarım. Ben ısrar edince sana yarın söylerim dedi. Öğlen namazından sonra ertesi gün Allah-u Teala'ya güvenerek Doğu Afrika'ya git dedi. Fakat ayrıca cemaate de dikkat et ve herkese nereye gidersen tebliğ işini bırakma dedi. Ben öylesine tebliğe bağlıydım ki her zaman bunu hatırlar ve her yerde, gittiğim her yerde tebliğ yapardım. Hazreti Gulam Ahmet sahip radıyallahu anh şöyle diyor. Lahor'u ziyaretiyle ilgili olarak Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam Lahor'a gelmişti. O günlerde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın Lahor konferansı yapılmaktaydı ve broşürler her tarafa asılmıştı. Çadırı Tatatullah köyün muhtarıydı, Miyavali, Datavali bu broşürleri yapıştırmak için yapışkan getirirdi ve karşı yola geçer ve muhalifler onu gördüğünde onu yakalar ve döverlerdi ve bütün bu duyuruları yapıştırırdı ve muhalifler ona küfür ederlerdi. O günlerde
O evler Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kaldığı evde yola yakındı ve bazı ağaçlar da bulunmaktaydı. Ve Molla Efendi, Molla Tali olarak bilinirdi ve o sadece bir pantolon giyerdi. Vücudunda hiç başka bir şey yoktu. O ağacın tepesine çıkarak oradan küfürler savururdu. Hafız Gulam Refi Vezirabadi şöyle diyor. Bir keresinde ben Kadiyan'a varmıştım. Aleyhimde muhaliflerin uydurduğu iddialardan dolayı mahkemeye çıkartıldım ve evimi elimden aldılar. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam, insanlar kendi evlerini küçük hiç yok pahasına kaybederler. Eğer eviniz gitmişse bırak. Allah-u Teala sana bundan daha iyisini verir. Allah-u Teala adına yemin ederim ki ben bunu dinlediğimde bütün her şey aklımdan yok olup gitti ve Farsça bir şiiri hatırladım. Bu çok meşhurdur. Züleyha bütün servetini, Mısır'ın servetini vererek Hazreti Yusuf'u aldı. Esas itibariyle bu çok kolay bir alışverişti. Ben çok salihliydim ve Allah-u Teala'ya şükrettim ki Allah-u Teala bana bu kasabada bana ev verdi, hanım verdi ve çocukları da verdi. Çok iyi bir ev de verdi. Bu nedenle ben başka bir şeyi daha hatırlıyorum. Belki başka bir kişi, başında olan kişi bundan istifade eder. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ölümünden sonra bir gün namazdan sonra Hacı Kemalettin sahip Medrese Ahmediye'de çalışanlar molla olacaktır. Ne yapabilirler? Tebliğ yapmak bizim işimizdir. Bu Medrese Ahmediye yıkılmalıdır, yok olmalıdır. O anda Hazreti Mirza Mahmud Ahmed, 2. Halife Hazretleri oradaydı. Hemen ayağa kalktı ve kararlı olarak fikrini söyledi. Bu Medrese Ahmediye Vadiler Mesih Aleyhisselatü Vesselam zamanında açılmıştır ve bu orada kalacaktır ve devamlı olarak kalacaktır ve oradan çıkan bilim adamları İslamiyet'i savunacaklardır. O arada ben hoca sahabenin kendi başarılı olamayacaklarını hissettim ve insanlar dini bilginleri bütün dünyada tebliğ yapacaklardı. Hazreti Şeyh Abdülvahhab sahip yeni bir Müslümandı ve şöyle yazmaktadır. Hazreti Şeyh sahip son derece dinin onuruyla ilgili çok dikkat ederdi. O son derece karşı konulmasına rağmen inandı. Çok arzusu vardı. İyi adım atmak ve muhaliflere kesin olarak karşı koyardı ve bir kişi kötü lisan kullanırsa sessiz kalırdı ve vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın tavsiyesine uyardı. Küfür duyduğu zaman sabır gösteriyordu. Hazreti Miya Zahur sahip şöyle diyor. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın elinden biat ettiğinde evinin içine gitmişti ve biz orada bir gün kaldık ilk kez Kadiyan'da. Abdülgafur sahip, ondan dolayı biz tekrar geri gelmemiz gerekirdi. İnsanlar onların Kadiyan'a gittiğini bilmelerini istemiyordu. Allah Teala'nın izniyle hiç kimseden korkmuyorduk. Kaç gün biz orada kalırsak kalalım korkmadık. İlk kez Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı gördüğümüzde niçin bu kadar çabucak geriye döndüğümüzden dolayı çok üzülüyordum. Ahmedi aldıktan sonra herkes bize karşı gelmişti. Boykot ediyorlardı. Hatta temizlikçi bile evimize gelmiyordu. Açlıktan birkaç gün eziyet çektik ve Allah-u Teala'nın izniyle sebat gösterdik. Hazreti Mirza Gulam Ahmed Baray'ı bir keresinde babamla bir toplantıda oturuyorduk. O açıkladığında 60 yıl önce diyordu İmam Mehdi
gelmek üzeredir diye yazıyordu. O geldiğinde hemen onu kabul edin. Çünkü bunun inkar etmenin sonucu bu dünya tahrip olacaktır ve ahiret hayatında da onun hayatı iyi olmayacaktır ve bütün insanlar orada bulunanlara eğer bu fırsatı bulursam ona ilk önce inananlardan ben olacağım diyordu. Fakat Allah Teala'nın planı o vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın iddiasından daha önce ölmüştü. Vaat edilen Mesih Aleyhisselam benim kuzenim Ahmet Hal'i biat etti ve ona karşı geldim ve ona o Seyyid Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabalarından olacaktır ve daha başka şeyleri de ona söyledim. Siz Mirza'nın elinden biat ettiniz. O cevap verdi. Eğer bu zamanda biat etmezseniz o zaman son derece daha sonra üzüleceksiniz. Daha sonra Kadiyan'a gitti ve eğer doğru ise ben dışarıda kalacağım ve onun için ben kalbim eğer tatmin olursa biat edeceğim. Ondan sonra Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a gittim. Hz. Müsayen Oycular beni Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a takdim etti ve oraya gittim. Huzur Mescid-i Mübarek'teydi ve Müftü Muhammed Sadık sahiple konuşuyordu. Cami o zaman çok küçüktü. Bir sırada sadece 6 kişi vardı. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a yakın oturdum ve onun ayaklarına masaj yapıyordum ve ayrıca İmam Mehdi ile ilgili olarak ben ulemadan duyduğuma göre o Kada şehirden, Yemen'den olacaktır ve Mekke'de belki tam doğru olarak belki yazılmamıştır. Minarede olacaktır. Hazreti İsa Aleyhisselam inecektir. Hazreti Mehdi Seyyid neslinden olacak ve onu daha sonra görecektir. Fakat siz Moğol ailesinden doğdunuz. Nasıl bu mümkün olabilir İmam Mehdi? Eğer bana anlatırsanız ben biat edeceğim. Hazreti Mesih Aleyhisselam elini sırtıma koydu. Müftü Sadık ve Muhammed Ahsen sahibe bunları açıklayın dedi. Mulvi sahip beni basım evine götürdü. Her şeyi bana açıkladı ve biz orada konuştuk ve ben bütün konuyu anladım ve ondan sonra hemen benim biatımı alın dedim. O öğlen namazı vaktiydi. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ı daha iyi anlamıştım ve ondan sonra benden biatını aldı. Tarım Kort'tan Sih olan bir kişi ben dedim benim kızım şimdi genç kız oldu. Onun evliliği benim kuzenimle beraber kararlaştırdık onun evliliğini. Bu da bir soruyu çözümlemiş olacaktır. Genel olarak birini ben kızıma eş olarak seçtim. Bununla ilgili olarak ne yapmalıyız? Huzur dindar bir kişinin kendi evladını bu kişilere vermesi şart değildir. Onun nesilleri de bana karşı gelecektir. Bu nişan 18 yıl önceydi. Ben ne söylemişsem bunu yaptım ve siz ne isterseniz artık bundan sonra yapın. İstediğinizi yapın. Şimdi sizin dualarınız muhaliflerle ilgili olmamalıdır. Ve ondan sonra ben ailemi aldım ve kayınlarıma gittim ve ayrı olarak dua ettim. İnsanlar bu Mirza'yı mı oldular? Ben Ahmedi oldum dedim. O zaman kayınpederim bana söyle bakalım. Bazı din bilginleri Lahor'dan geldiler ve sizin kızınızın nikahı iptal edilmiş. Niçin? Farklı gruplar vardır Müslümanlar arasında. Onlar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e inanmaktadırlar. Ve onun için beni alarak başka bir yere getirdi ki insanlar bana zarar vermesin. Benim eşimin kardeşi de oradaydı. Orada bir kavga olmasın diye ben geri gittim. Ve babam beni geriye çağırdı ve hanımım niçin geriye geldin, niçin oraya gitmedin dedi. Ben bilmiyorum sizin niyetiniz nedir. Bu karışıklıktan dolayı ben geldim ve
herkese, eğer bu bir Ahmediyet ise ilk önce Ahmedi olan benim. Size bana ne yardım etmek istiyorsanız hiç aldırış bile etmem. Allah-u Teala bana rızık verecektir. Bu inançla Allah-u Teala'ya gittim ve ondan sonra o ayağa kalktı ve benimle beraber geldi ve babası onu tuttu. Ben hayatta olduğum sürece seni evimde tutacağım. Kardeşiniz karar verirse onlara aittir. Orada benim 2 oğlum vardı o zaman ve Hazreti Sahip bu Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bu nikahın uygun olmadığını söylediği kız başka bir kişiyle onun evliliğini yaptım ve belki de kız kardeşimin tarafından zorluklar çıkarabilirler diye düşündüm ve ondan sonra Ahmedi ailede onun evliliğini hazırladım ve insanlar Gulam Mehmet dinden çıkmış ve Ahmedi olmayanlar bana eziyet etmeye başladılar ve onlar beni dövdüler de ayrıca. Hafiz Nebi Bakh sahip, benim büyük oğlum Abdurrahman Talimül İslam'ın 7. sınıfındaydı ve okulda vefat etti. Hastalıktan sonra onun hastalığını duyunca dışarıya çıktım. Hazreti Nureddin Bey ona tedavi veriyordu. Bana huzur verdiği ilaçla yemekle buna ilacı da ona ver dedi. Ona ilaç verdiğimde o vefat etti. Ertesi cuma Kadyan'a gittim ve huzur Miyanua bana gel, huzur bana buraya otur dedi. Miya Bakh Şahip çok büyük sabır gösterdiniz dedi ve elini sırtıma koyarak devamlı olarak bana dua etti ve Allah Teala size daha iyisini verecek dedim ve daha sonra çok iyi nesiller verdi Allah Teala. Burada dinin onuruyla ilgili olarak yine örnekler vardır. Bir kişi şöyle diyor: Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam öylesine yüceydi ki eğer herhangi bir kişi onun aşağılanmasını düşünürse hemen o cezasız bırakılmazdı. Molvi Batalavi Arap dili öğretmeniydi. Öğrencilerinin önünde vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'a kötü dil kullanıyordu. Ben bundan hiç hoşlanmadım. Bu şikayette bulunmak için müdüre gittim. Fakat oraya vardığımda kapı hemen aklıma bir fikir geldi ve müdür Hristiyan idi. Dinden dolayı hiçbir şekilde benim lehimde olmayacaktır ve diğer kişiler de bu nedenle bütün iddiaları bana yükleyeceklerdi. Ben bu şekilde durdum ve kalbim Allah-u Teala'ya dua etmekle geçti ve Allah-u Teala'ya dua ederek ey Allah'ım bu kişi çok kötü aşağılık kelimeler kullandı senin sevgilinle ilgili olarak. O cahillikten dolayıdır belki de bu sözleri kullandı ve o gerçeği öğrendiğinde belki tövbe eder ve öylece Allah-u Teala'ya dua ettim ve ona iyi bir ders versin diye Allah-u Teala'ya dua ettim ve orada hiçbir ceza olmasın da onun için iyi bir ders olsun. Sonra Allah-u Teala öyle bir alamet gösterdi ki trende seyahat ederken oğlu birkaç kere annesinin kucağından düştü, 2-3 kere, fakat herhangi bir yaralanmadan kurtuldu. Bundan bahsettiğinde, insanlarına bahsettiğinde bu olayla ilgili olarak ben Allah-u Teala'ya dua ettim. Size öyle bir alamet gösterilsin ki bunun siz hiçbir şekilde bunun cezasını görmeyesiniz ve Allah-u Teala size
alametlerini göstersin. Bunun için siz şükrediniz. Bu tesadüfi bir şey değildir. Ben tesadüflere inanmam. Allah Teala onu yine yakaladı. Ben inanmam dedi. O çok büyük bir ateşi vardı ve ondan sonra öldü. Bundan önce çok açıktı ve bu kötü sözlerden dolayı ceza idi buna. Ve bu çok kritik durumda beni çağırdı. O geldiğinde benim Allah Teala'ya beni şikayet etti. Şimdi ben hatalıyım, hatalı olduğumu öğrendim. En azından bu kadar asillik vardı onda. Hafız Mübarek Ahmet sahip Kadiyan'da Hazreti Hafız Roşan Ali sahibin bildirdiğine göre Molvi Han Marik sahip onun ününden dolayı Pencap'ta çok iyi tanınıyordu. Hindistan'da da çok iyi tanınıyordu. Birçok din bilginleri onun hizmetçisiydi. Onun şanından dolayı sade düşünceli ve dindar bir kişiydi. Hazreti Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onunla ilgili olarak kötü bir şey dinlemeye hazır değildi. Bir keresinde bir molla efendi ona gelin kendi çocuklarının eğitimi için gelin dedi. Fakat vaat edilen Mesih sallallahu aleyhi ve sellem onuruyla ilgili olarak kötü bir şey söyledi. Bu durumda sizin çocuklarınıza ben eğitim veremem dedi. Hazreti Münşi Muhammed'in sahip radıyallahu anh'ın bildirdiğine göre bir keresinde Mirza Nezamettin, Mirza İmamettin beyler Mescid Mübarek'te bir duvar ördüler ve orayı geçişi zor duruma soktular. Mesih sallallahu aleyhi ve sellem bu durum mahkemeye götürülmelidir. Molvi Ocelebi sahibada siz kendi insanlarınızdan şahit tutun. Çünkü bu bölgeden geçerlerdi. Benim bölgemde fakir lambardar onu getirdim. Çünkü jüri Kadiyan'a geldi ve o şahit olarak daha önce biz buraya gelirdik. Biz bu yoldan geçerdik. Fakat bu atla geçerdik biz burada. Nizamettin sordu. Nizamettin'e soruldu. Siz şahit olarak mı geldiniz? Evet dedi. Nizamettin çok kötü bir dil kullandı ve Mirza sahip eğer siz bana küfür ederseniz bizim bölgemizde avlanmaya geldiğinizde biz de size kötü muamele edeceğiz. Ondan sonra sessiz oldu. Ondan sonra Mirza Nizamettin beni çok iyi bilmekteydi. Hoşnutsuzluktan ve bana kızgınlığından dolayı bir yıl benimle konuşmadı. Bir yıl sonra dışarıda oturuyorduk. Mirza Nizamettin geldi ve niçin benimle konuşmuyorsunuz? Kızgın mısınız bana dedi. Eğer sizinle konuşursam siz çok kötü lisan kullanmaktasınız benim efendime karşı ve ondan sonra ben inceleyeceğim. Ben onu dindar bir insan olarak bilmekteyim ve ondan çok istifade etmekteyiz. Ben bahçemin meyvelerini sattım 1000 rupiye. Onun sözü ben parayı İngiltere'deki insanlar gibi çok para aldım. Eğer görüşünüz bu ise sizinle sözleşme yaparım. Halife Nureddin Camu'dan Molvi Muhammed Hüseyin Bataleti Ahmediyet'ten önce benim iyi arkadaşımdı. Bir keresinde Çinyanvali Lahor'da namaz kıldırıyordu. Camiye girdim ve ayrıca namaz kıldım. Molvi sahip namazını kılıp bitirince benim namaz kıldığımı görünce onun arkasında namaz kıldığımı zannetti ve çok mutluydu. Molvi sahip kim sola doğru dönerse arkanızda namaz kılmayan Ahmediler bile hatta arkanızda Ahmedi olmayanlar dahi namaz kılmamalıdır. Diğer Ahmediler bu inancı olmayanlar Ahmedi olmayanları arkalarında durdurmazlar namaz kılmamak için. Molla Efendi herkesin kendi düşüncesi vardır. Kendi düşünceleri vardır. Ben Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti kerimeyi söyleyerek peygamber ve müminler müşrikler için af dilememelidir.
onlar akrabaları da dahi olsa, sizin inancınız Allah-u Teala ile eş koşanlar, şirk koşanlar gibi değildir, değil mi? Hatta ben Ahmedi olmayanlarla ilgili olarak hem onları affedin hem de beni affedin mi diyeyim. Bunlardan vaad edilen Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem'e bahsettiğimde sadece tebessüm etti. Muhammed Nezir Faruki sahaben bildirdiğine göre 1908 yılında kendi kasabasında ve komşu kasabada Hakim Bey Nawab Ali Sahip Faruki muhaliflik son derece yüce seviyeye çıkmıştı. Bir takım zorluklar vardı ve bütün bunları açıklamak çok zordu. Fakat bütün eziyetlere rağmen sebat göstermişti ve hiçbir zaman kendi onurunu ve asaletini feda etmemişti ve Allah-u Teala onun durumunu, mali durumunu düzeltti ve daima Allah-u Teala'ya bu nedenle şükrederdi. Hazreti Şeyh Zeynel Abidin sahip radıyallahu anh'u bildirmektedir. Ben gençliğimdeydim. Gençlik dönemindeydim. Kadyan'a geldim. Çok gençti ve huzur Mia Zeynullah Abidin senin evliliğinle ilgili olarak bir hazırlık var mı? Evet, ben nişanlıydım ama Ahmediyetten dolayı benim nişanım bozuldu. Siz hala Ahmedi değilsiniz. Niçin evliliğiniz gerçekleşmedi? İnsanlar Mirza sahibe kafir de diyordu. Ben bir kız yerine bana 10 kız verseler bile hala bunu yapamam. Allah-u Teala onun için daha iyi şeyler vermişti. Allah-u Teala bütün bu sahabelerin makamlarını ve onların nesillerini yükselsin ve onların da sabır ve sabat onlara verilsin ve Ahmediye hilafetiyle ve cemaatiyle sonsuz bir ilişki içinde olsunlar. Bugün cuma namazından sonra 2 cenaze namazı kıldıracağım. Bir tanesi hazır. Mükerreme Amtul Hafız Hanım sahiba, Şemsül Hak sahiben hanımı rahmetli birkaç zaman önce buraya geldi. Burada yerleşmek üzere ve onun kanuni durumu kabul edildi fakat 81 yaşında vefat etti. İnnalillahi ve innalillahi raciun. Uzun dönemden beri Kuveyt'te Sadır Lajna'ydı ve hizmet etmeye nasip etti Allah-u Teala onu. O Lahor'da da görev yaptı. Tebliğ yapmaktaydı. Ondan sonra buraya geldi. Bu çağda bile, bu yaşta bile bazı İngilizce kelimeler öğrenmek istedi ki böylece tebliğ yapsın. Burada devamlı olarak namazlarını kılmakta ve nafile namazlarını yapmaktaydı. İnsanlığa hizmet etmekte idi ve çok bağlı insandı. Fakirlere hizmet ederdi. Hilafete son derece bağlıydı. Halifeye son derece bağlıydı. Asalet dolu bir insandı. Çocukların eğitimini eline almıştı. Daima hilafete ve idarecilere bağlı olmasıydı. Musi idi ve onun durumunu gördüm. Bağlılığı son derece bağlı oluşu birçok kişiye örnektir. 4 oğlu ve 3 kızı arkasında bıraktı. Zeyme Ala Londra bölgesinde Doktor Mucibül Hakk'ın büyük ablasıydı. Allah Teala'nın izniyle terbiyetinden dolayı, eğitiminden dolayı onun nesli cemaate son derece bağlıdır. Allah Teala bu bağlılığı daha da arttırsın ve bu hanımın ruhu cemaate bağlılığından dolayı da mutlu olsun ve böylece onun için bir başarı olsun. Onun cenaze namazı cuma namazından sonra kılınacaktır. Ve ben dışarıya çıkarak namazı kıldıracağım. İkinci cenaze Seyyid Muhammed Ahmet sahip, Seyyid Muhammed Efsal sahabenin oğluydu.
बार जमात की खिदमत की है स्कूल में साहबिया तो नहीं थी Annesi Ustani Sardar Sahiba देखा नहीं था okulda öğretmendi uzun sürede. O sahabe değildi ama biadı vaat edilen Mesih Aleyhisselam zamanında yapmıştı fakat onu görmemişti. O kocasından önce biat etmişti. Seyyid Muhammed Ahmet sahip तुम्हें ताहिर की एक बेटी सईद सरदादी अब्दुल बासित इनके Mirza Halil Ahmet sahibin Müslim Aud'un oğlunun oğluydu. Hazreti Ümmü Tahir'e de akrabalığı vardır. Oğullarından birisi Münevver Ahmet sahip. था अपने वक्त सईद मुजफ्फर अहमद साहिब Mirza Rafi Ahmet sahibin damadı. Doktor Sayyid Muzaffer Ahmet sahip ve bir tanesi de oğlu Amerika'da. Başka çocuklar da vardır. Allah-u Teala से वाबस्ता रखे bu aramızdan ayrılanların ruhlarını yücelsin ve onlara ve çocuklarına cemaatle ve nesillerine cemaate bağlanmalarını ve hizmet etmelerini nasip etsin. O cemaatte Lahor'da Defense'de sadır idi ve çok sıkı çalışmaktaydı ve cemaatin binalarını inşa etmede gözlemci oldu ve bütün maliyetinin büyük bir kısmını üstlendi. Onun gayb cenaze namazını da beraberce kılacağız. Elhamdülillah Elhamdülillah nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر